¿Cuál es el mejor gato de Tebatel Cats según Google? Respuesta: Pato Lagarto, Lizard Cat en inglés, es la 8 unidad disponible en el juego y es un gato poderoso, con más rango que Gatilargo y poder alto. Su recarga es de alguna manera justa en su forma evolucionada, pero en su forma verdadera, es mucho más lenta.